Salum, Horas Madihita Salutna. Adorang so tapuka parminggota, parjolo tabigema di pujian sian kita harmoni sekolah minggu.
Adorang sota mulai marhada ulaton marsaur doho debata tapake matiki sangobas martangiang di bagasan rohat tabe martangiang mahita. Amen. Marid de mahita. Sai tabuji moja oba nebata tanda tutu tapati bulma mata nabonar buhut burju pisan hosa disi uji aku tuhaki nang hapasan irohata rangana di tanah ai cocok dobu Sai patua padang ise asa hode bata ai di son pedot muse di pasonang de bata alani haposima Allah Tuhan di bata. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tod di porbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Songonod do didok Tuhan Jehovah, jowon nama au, jala alusakku ma ibana, saidong anakku do ibana, juppa hagogotan, paluaokku do ibana, jala marmulia ibana bahenokku, sai pamahapokku do ibana sarimatua, martua do nahundul di pangondingan ni nasun timbuli, jala namian di linggoman ni pargogo naso hatu dosan, namaddo tu Jehovah, haporusakku, jala partano batoakku, debatakku, marhaporusan tuhodo ahu. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangiang maita, ali Tuhan debata amanisa luhut para sirohaon, nunga ditatap ho hami bang somon, aidang majua ho mangalehon anak muna sasadai, Tuhan Yesus Kristus tutangan ni pardosa, asa taonon na haleaon, doho siak ni bagi, saha rodi hau pinar silang, saitu pahi hami marhite-hite asini roham, asa margogo hami, jala marbenget ni roha, songon anak haholongan ni rohami, di akka sitaonon,
asa marsangap guarmu, dohot anakmu, Tuhan Yesus Kristus, dohot tod di porbadia, marhite-hite hami. Amin. Mari demahita. Oh Yesus Tuhaki, puji Allah di holong mi di autongon in orane opi mamelehon dirini ramano buston dikit rasrohaki. Tatangihon ma patik ni debata di minggu sadarion, ima patik patuluhon dohot lapatanna, patik patuluhon, dang jadi dohonon goar ni debata yang gosoture dalanna, ai hona uhumna dosogut akkana marsineang di goarna, dia do lapatan ni oddo, iko dihawiari rohata debata, jala ikon holong rohata di ibana, asa unang hita olo mamurai, manang manolon-nolon, manang maruja-rujaran naroa, manang mangasi, marhite-hite goar ni debata, ai dinatar sosak, doho ditangiang, doho dipuji-pujia do sidohonon goar ni debata, ido sahatna, atong rak mangido gogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, sai pargugoi mahami, mangulahon na obat tupatitmi. Amen. Mared de mahita. Dijakon Yesus do padosa, namasa kondosai, nabangundu koni naroa,
Matopotima dosata martangi yang mahita. Ali Tuhan debata pargogo nasohatu dosan jala ama para siroha dang lomoro ham mida hamatean ni pardosa mulak manian parjahati tumadi kondalanna asa mangulu ibana ido dipangido roham alani i ubahen dipangido hami sai sudati matorutorum asa unang mangonai be tuhami sai sesa sude dosa nami asa mangulu hami di bagasan asini roham sai pargugoi mahami asa margogo hami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringo tu dosa songonodo hatani Jahoba unak koma biar ayaudo siluluhon ho nungapola hujou goarmu au napunaho hasangapon ma di debatana di kijang. Amin. Maret de mahita. Puji Raja si parolong si paluwa jalmai napa tawon ita bongo Tuhan Raja ondai. Haleluya puji Tuhan Raja Natan silami. Puji Raja Sion surga Raja dihuriai Raja disalut bangsa Tuhan dasut sanggapi langit tanah saen behon sanggapi godai. Tangihon ma hatani debata epistel di minggu sadarion tarsurat di Ester bindu 5 ayat sada saha rodi ayat walu tajahama marsika soring tole patulu arihon marpakean harajau masi Ester jala jongjong di alaman parbagasan mardonokon jabu ni rajai todong ni jabu ni rajai tahe alai hudul di habang saharajaon nai anggo rajai di bagasan jabu ni rajai todong ni pitu ni jabui jadi di ida rajai si Ester jolman ni rajai jongjong di alaman lomo marohan ni rajai marnida si Ester laos disurdukon rajai matu si Ester tuk katalos na di bagasan tanganna dungi di pajonok si Ester ma laos di jama ma ujung di tukot harajaunai dungi nina rajai matu nasida ahado na hurang diho ale Ester jolmani raja jala ahado na pinangido ni roham saha rodi satonga ni harajaoni ikolle honokku doi tuho alai ni nasi Ester ma molotung dengan ni roha ni rajai sai Roma rajai raplohot si Harman sadarion tu pangalangon na bauli di ibana dungi nina rajai ma harus hiluma dokon hamu si Haman pasauton hatani si Ester jadi dungro rajai doho si Haman tu panggalangon na pinadiri ni si Ester makulin ma rajai mandok tu si Ester
dung sobu rohana minum anggur, ahado napinangido ni roham, ikon lehon do itu. Jala ahado sihol ni roham, roh di satonga ni harajaoni, ikon pasau tondo. Jadi nina si Ester mamangalusi, pangidoaku doho sihol ni rohaku, odo rapita. Molo asi rohani rajai rohani rajai dalam molo dengan di rohani rajai mangalehon pangidoaku, dohot pasombu sihol ni rohaku, sairo marajai rap dohot si haman, tu panggalangon nahu akuli sida. Jadi masogut ma bayonoku obar tuhatan ni rajai. Ido sahatna martua do akana tumangihon hatani debata jala nau peopsa. Amen. Marit de mahita. Bagi jojon di Yesus, pokong di jodalilui, magodo biru biru me, suatu hata Yesus, salulu, salulu. Tidak komaha porsiautai, songon nahina tidakon nidongata saha porsiaon disadok portibion rak mahita madok. Hau porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo naso hatu dosan, natu mo palangi doho tano. Hau porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba nasasadai, imana tinubuon ni si Maria, nagabi-gabian siaton di porbadia andorang sohaguguhan ido tuhata natumaon na bernit di panguhuman ni Silatus namate tarpajal do ibana di hau pinor silang na tua tubanua toru dintanom namula mangulu di hari patuduhon nama naik tu surgo lau hundul siamun Jahoba amanai pargogo nasuhatu dosani di sima ibana mamula sugut tanoon manguhumi halak namang dohot namate. Au porsea di ton di porbadia jala adong sada huria nabadia huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia do di hasisaan ni dosa do di hatai namando mulak mangun sugut daging ni halak naung mate doho di anguluan nasora suda. Amin. Kawigima edi pujian sian punguan kor ama.
Tawigi matiting namasa doho nanaeng si pamasaud di huriata. Shalom. Horas. Titing namasa dohot si pamasaon ni huriata Minggu tanggal sia Maret 2025. Rumah wisada Pakobasion. Sada titik sada. Guar minggu dohot tobik minggu. Guar ni minggu ta sadarion minggu ingko inop info katip. Topik minggu siana tumangiho do roha hapos yaon. Sada titik dua. Ruas na marulang tahun pa 70-hon. Na di hari Jumat tanggal 7 Maret 2022 Nyonya SP Simajuntak Rugun R Boru butar-butar manang Opu Hansel Boru nunga gonop marumur 70 tahun sian wik Cijantung Pasar Rebo. Hobar tu program ni huriata di pasahat huriata do ulus tuna gonop marumur 70 tahun. Duk sidung titing minggu pukul 10.30 pasahaton ni huria ma ulus tuna sida. Tatangyakom ma nasida asa dilehot Tuhan hai pason dot las niroha. Rumawi 2 Dewan Koinonia 2 titik sada Seksi Paropuan dari Jumat tanggal 14 Maret 2022 nanang ro di Patupa Seksi Paropuan do acara PHD dohop pangapolio tu 2 keluarga Ima Parjolo keluarga Nyonya Munte Boru Harepa dohop paduahon keluarga Nyonya Pardere Boru Silalahi masuk pukul 10.00 WIB maringanan di Aula HKBP Keramat Jati di Sosoho Matusude anggota Seksi Paropuan asa madohoti ulaoni 2.2 Ruas Natabba mamuka hari Minggu tanggal sia Maret 2025 nunga tajalo gabe ruas tak ima keluarga Edmars Winner Nababan Susan Oktavianti Boru Siagian Nabaru Marhasotan tinggal nasida di Jalan Tanah Merdeka Gang Siran nomor 12 sia RT 12 RW 04 Kelurahan Rabutan masuk Rabutan 2 tatangyakom mana sida asa gabe ruas na mangulu di huriata 2.3 bona tahun dohop Pakobasion muan lansia Parjolo di hari Kamis tanggal 20 Maret 2022 nanaeng ro di Patupa Punguan lansia do acara bona tahun di ruang serbaguna ni huriata masuk pukul 10 WIB di sesama tu ruas ni huriata nama rumur 10 tahun asa marsidoho tu acara bona tahun ini paduahon dari Minggu tanggal 20 Maret 2025 nanang ro nama kubasi per minggu pukul 6 WIB do 10.30 WIB ima punguan lansiani huriata Rumawi tolu nama ragam tolu titik sada Napatupa bunga altar di hari Minggu 10 Maret 2025 nanang ro napatupa bunga altar ima sian huria manang MPA tolu titik 2 undangan kompen distrik hobar tu program ni HKBP distrik Walu Jakarta tahun 2025 Pareses distrik Walu Jakarta manggokom pangula gok tiki dohok keluarga Padita pensiun dohok keluarga dohot ina sarpat CHKBP distrik Walu Jakarta asaro madohoti kompen distrik nanaing di Patupa di hari tanggal
Senin 10 Maret 2025 pukul 10 WIB sampai dengan selesai. Inganan HKBP Ancol Podomoro. Nagawi tuan rumah company IMA, HKBP Resort Tebet, HKBP Resort Menteng Lama, HKBP Resort Kebayoran Lama, HKBP Resort Mampang Perapatan, HKBP Resort Cibubur, Dohot HKBP Resort Ancol Podomoro. Tona Sinode Distrik Walu Jakarta Cijahaon. Tona Distrik HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Madapoton Nahina Holongan Sude Ruas Niura HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Marhite Padita Resort di Inganan Nabi. Asini roha ni Tuhan Yesus Kristus, do holong ni roha ni debata ama, doho parsauran itu di parbadiama madongani hamu saluhutna. Maulate mata dok di debata alani asi dohana nama dongani jalan nama masu huriana diragam ni akka ulau ni huria godang dona maul di bolu surya di tiki nak salpu alai hot do asi ni rohani debata mangaramoti huriana holan alani asi dot holong ni rohana naboi tapatupa HKBP Distrik Walu DKI Jakarta Sinode Distrik na dipatupa di hari Senin 1 hari Selasa tanggal 3 sampai 4 Maret 2025 Maringanan di Bogor. Dibuhai do rapoti marhite pertangyangan dohot ulau nabadia naman rohon sude sinodistan na di bagasan pos di roha dohot hauduhot di debata. Ni dohotan ni 212 halap peserta. Jalanan ni huluhon ni pareses HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Pedeta Oluan Nenggolan SDH. Mardal dodu sinode i di bagasan sada ni roha. Na sinodangan ni tema. Berubahlah oleh pembaruan budimu. Roma 12 ayat 2b. Dan subtema HKBP membarui janji, karakter, kultur, dan kemampuan pelayanan dan warga jemaat serta institusi HKBP sesuai dengan firman Allah di bawah bimbingan Roh Kudus untuk mewujudkan HKBP menjadi berkat bagi dunia. Marhite tema dohot subtemaon di dohot sude ruas ni Sinode Distrik dohot ruas ni HKBP lumobi mana adong di Distrik Walu DKI Jakarta on laho pai baruho diri doho padan hasat yaun mangulahon pajoon ni debata di huriana HKBP asa gabe pasu-pasu tupor tibion di bagasan rohana ukap do ruas di Sinode majalo laporan pelayanan prices do laporan badan audit jala dihatai do taringot tu rencana strategis manan renstra HKBP Distrik Walu DKI Jakarta dohok manotopon program kerja dohot anggaran tahun 2025 takas do dihatai taringot tu orientasi pakobasio di huriata di tahun 2025 ima orientasi pakobasion tahun transformasi HKBP. Bisa kami dipatupa seminar pelatihan leadership, pelatihan database, dan penyeragaman laporan keuangan. Nani hobasan ni panitia transformasi HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Domutusi Sinode Distrik Manosohon asagan nu huria dohot resort takas patupahon ulaun hobar tu pedua ulahon HKBT di tahun transformasi HKBP. Sudah akan nang diputuson manang ditetapkan di Sinode Distrik on di pasada do di daftar haputusan program dohot anggaran kerja di tahun 2025
HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Jala disagio do tuganuk huria duk sidung dirumuson tim perumus di pargugoi debatama hita saluhutna akka naposona nang ruas ni huria laho patupaun akka pakobasio di huria. Jala manotong mahita manangihon asa ditupahi debata nasa narikot di distrikta. Di paujung do rapoti marhite pertanyaan laho pataruhon sinodestan mulak tuyinganana pakobasionna laos manangyakon sadok ruas ni huria di distrikta terlumowi di ruas na mengadopi aek magodang manang banjir alani cuaca na ekstrem marhite na sinosohon asa ganuk huria rade patuduhon roha doho makilala maradopon ruas ni huria na mengadopi banjir hut laos tapatuduhon ma parsaora na dengan tuaka dongan na humaliang di bulan Ramadan anggia las jala sonang rohani dongatta mardida hita songanima pinasahat tona ni sinode HKBP Distrik Walu DKI Jakarta sai di pargogoi jala di patau di batama huriana laho pasaut tahina bahen sangap di guarna gabi pasu-pasu di portibion Tuhan tama nama masu-masu hita selalu hutna amin. Jakarta 4 Maret 2022 tabe mardongatik tangyang atas guarni sudi peserta HKBP Distrik Walu DKI Jakarta pareses pendeta uluan nenggolan ditandatangani dan distempel. Songonima sahak nititing di mingguta sadarion akan nasaw di jahau di diktik tahun boy mata jaha di W Group Wiktabe manang di website HKBP Keramat Jati. Shalom Horas. Ede pujian sian punguan ama arbat.
tujoloma inang nyonya si majuntak baru putar-putar 6 ulang tahun 70 tahun. Songon hatani di Batam mau pasat hami di nama ulang tahun inang di poda Bitutulu ayat 10 di tangan nasyamudo gajang ni umur jala di hambirang nado ima hamoraon dohot hamuliaon pasataima ulus sian huriata KWP Kramat Jati. Maridi mahita laos tapasa mapiliata sada a doho sada b.
sama silas tiroha visi pada luhutu di bata silu sosoima donganmu jolma nililiana ni portibio aku pibohana waktu Tuhata akan alilu di patanoon onang daratu papadaratu nadanang Yesus Damene di batana sumurung sian saluhut roha imana mangaramoti aka ate dohot pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita selamat hari Minggu. Tajak mahatani di bata di Minggu info kafit ima sian Apostel Paulus tuhuria Rom bidu 10 mamukama sian ayat 10 rodi 20 sada songono mahatana alaidak sude mangului barita naulii aini nasi Yesaya do ale Tuhan tungi sema maka pursiai jamita nami asasiana tumangi hodo roha pursiaon ia panangi honi sian hatani Kristus do alayon ma dohonokku dang di BGI roha ninna nian nunga nian nang tolas do suarana tuliat portibion jalarodi suhini tano odo baritana alai hudok muse dang mangato Israel disi parjolo si Musa madok pinggilok kuma hamu mangiburu midana sobang sohian paheheoku rimas muna mida bangso na oto humdo si Yesaya mandok akana so mangalulu yahu ido nada potan naung gabe patar doahu diakana so mangusoi ahu ala itu bangso Israel do didok manipat ari upah herbang tangaku tu bangso na mangului jala na manggaga ima sahat na molo say jot ita manangi hon hatani di bata totu lam conok dohot di bata tohodo yang manginang semakin kita mendekatkan diri kepada Tuhan tentunya semakin dekatlah sesungguhnya kita kepada Tuhan. Benar? Nah, ragu-ragu lupa tak sudi manganusi. Lambalgama pangatusion, lambalgama panandayon tu ibana. Jala asabuhi hita dohonon anak ni debata, anak naserep maroha. Jala marsiajar amanginang sian sejarah parbinegian na so diulosi dohot rohana tigor ikon parohon uhum doi sabalikna parbinegian dohot pangatusion ikon parohon pasu-pasu sian debata doi sarupa dui songon akka yanakon anggo so ditangihon natorasna so dihargai natorasna itu akan menjadikan murka bagi dia dan hukuman ala yang go ditangihon ibana natorasnai dihargai ibana natorasnai
pasti do. Masai gok doaka pasu-pasu jalo onna sian Tuhan debata. Amin. Baru nangaliat doamu songon nauti-uti dah mangalusi. Amin. Amin. Itu bah. Ngaliat do pihamu. Aku pengaliat do nih. Pakarasu durasi naon. Huriana hinolongan di bagasan Kristus Yesus. Pendengaran yang tidak disertai dengan sikap hati yang benar hanya akan mendatangkan murka Allah dalam hidup manusia. Sebaliknya, pendengaran dan pengertian yang menghasilkan ketaatan akan mendatangkan berkat Allah, yakni hidup dalam janji keselamatan. Najulu andorang soro ha Kristenon masado parhatobanon di Tano Batak. Akka nasobui manggarar utangna gabe hatoban ni parsingir dang merdeka dang margogo na pinar hatobani paluaho dirina sian parhatobanoni holan marhite panubusion ni si solhotna mamereng halak na asing do boi ibana malua sian parhatobananna. Mangihuton Apostel Paulus tuhuria Rom dada marhite na mangulahom patik malua jolma sian dosa alai marhite asini rohanado rikot do patiki radotan ni namangihuton Kristus alai pung sini patik dada membuat jolma tu haluaon membuat jolma tu panandau ni diri nagok dosa dohot hagaliot do molo diulahon jolmai patik sarupa dui sarupa songon adat habatakon naung dipuka na tuat-tuata si julu-julu tubuh. Misalna dang boi na mariboto marsi buatan molo marsi buatan marsialapan ona uhum dui jalana julu ikon keluar do ibana sian hutai dia akan dihukum alani akana poso akanong poso ikot tangi membege hatani Tuhan ikot tangi manangihon hata koda ni na tua-tua khusus kepada pemuda-pemudi supaya kau tahu mana yang patut bagimu. Ido tonani na tua-tuata na julu cuy. Lau soma tonani tuhatta sian tumangi hodo ro haporsiaon. Ido minggu info kapit jauh-jauh do debata. Jauh-jauh do debata. Nunga de dion pungan amanak kido arbab. Sampai bahasa Indonesia nak ini. Jauh-jauh. Di jauh debata marhite maksmur tangioni pemaksmur ma jauh-jauh ni debatai. No ay nga manginang di jauh do hita lao marbarita nauli pasahaton sudi. Asa molo di jauh hita ikon tangi hita. Ikon tumangi hon hita. Asa ro ha porsiaon. Jadi disungguli turpukod do hita hobas. Mamarita hon haluaon sian Tuhan Yesus. Tuaka yana kota asa mak
akaposi Yesus. Marsak do hita molo ditinggalkan nasida Kristus. Marsak do amu amanginang molo dapuk muna permain na silom dangolo gabe di Kristen hon. Marsak do amu marsak inamu tong berarti dang marsak kamu ti. Ai dia do. Marsak do amu molo gabe lilu ha porsiona sen Kristen lau tu silom. Marsak do amu ale anggo sia silo imana olo imana gabe dia Kristenon sonang do rohamuna. Koni do tong nang modok-modok kamu ah. Asa unang ditinggalhon yana kota Kristus alani ikon pasahatot tado ikot tumangi hodo ibana ikot tangi do ibana dihatani na tua-tuana. Asa unang ditinggalhon Kristus Yesus. Asa unang di gadis di mana hapursiona, ibolokon di mana hapursiona, siana mana ada Kristus gabelau ibana tu hapursiona lilu. Iko dungo jala hobas hita mamaritahon hatai tu sudut nau poso. Molo sai marusaha halak Kristen, pajongjong gereja nauli jalana balga, asa unang marisuang balga dohot balgani gerejai iko makuling do suku-sukun songonon. Adong dupe jol manaro tu gereja 20 tahun naneng ro idotong. Ditiki nampar pudion nunga lamuru rohani ruas manengion hatani di bata. Contoh sarana mulumar PHD akapunguan otik dupi naro. Dangolo imana manangion hatani debata, tumago do terlambat imana manangion hatani debata. Itu realitas. Alai dung neng merlatikur, songoni mah gudangna. Bayi dah, paling biari madoki, idona sitong, idona tikos, idona ubereng. Jala iko paboku do, alana hatanya Apostel Paulus tu huriarom ikut tumangihon nasida, ikut tangi nasida. Mereka harus benar-benar mendengar firman Tuhan, baru timbullah iman yang sesungguhnya. Jadi molo PHD yang motor atau rotong, undang tinggal kamu PHD. Torato atau pido nama ambek kamu mergogo, marede, mamuji-muji Tuhan, marsuara nauli marsuara dengan jala dipatingkan pita suara munai, debata patingkat tu ni, dang dokter spesialis, porsi mam. Adong dope naro, jolma tu 20 tahun naro, lawa tu gereja mar minggu, ditikina parpudion, nungalamuru. Rohani ruas manangion hatani di bata. Tarida dui sian otik ni naro tu parminggon. Asa otik parminggon ala ni paditai ina. Dah dong urusan padita tu si. Asa didok do buku detai mangula hita jolma mana burboni ala yang go. Bain dia kamu. Allah yang go imakan hamudo madoi Allah yang go jadina di debatadui padita holan nama kobasi pasahaton hatani debata jala makobasi ni kuma ya unang salau kaum padita mulu-muru marbinggu nasalah dui nama doki naulilu dui. Kita sudah diselamatkan. No mensen datang ke tanah Batak. Apa yang kurang? Yang kurang kita sendiri. Kita tidak mau mendengar firman Tuhan. Kenapa kita harus saling menyalahkan? Masa saya holan menyalah-nyalah wanita. Kita yang tidak benar, jangan disalahkan orang. Ikut tangi do kita. Dakulan manangihon alai ikon hehe haporsiaon
Dakola manangihon ikon taulahon. Itu toh. Jadi kita bukan hanya mendengar firman Tuhan, tetapi kita harus melakukannya. Please do it, kerjakan. Dan susah nama ngulo, tak susah. Molo dan tak susah-susah dirita nguluta. Ingotangon. Susah dohamu, molo ipa susah-susah. Ipa maul-maul. Hamu dirimuna. Susah dong. Sonang dohamu, molo neng sonang dirimuna. Jadi sebenarnya yang buat penyakit manusia itu adalah manusia itu sendiri. Nangga beta dok. Oma coba anon, dah adongi. Harung cobaan ni, pa jongjong, pa hot, pa tangha por Xiaomi, marsitu to homar debata, talu do si polisi, talu do pertibion, talu do naholomon, gabi hati urut do hamu, amen. Gabi hati urut do hamu, por siapa? Dinaholom. Berhasil doa kaya na kotai, akapau putai, moloi tangi hot sude akapoda, nasihat ni na toras na opungna, dohot akana matua, na pasahaton poda, tu ibana, berhasil dui. Isarana sungonon. Isukun guru masa dadadana. Na malas. Bersiajar. Kau na harus belajar. Ah malas ini datang. Mulu ngai dok malas sahabe. Ale mulu dohonon na belajar kau naknya biar pintar, biar juara, biar nanti sukses ke depannya. Apa yang kau cita-cita kau akan mendapatnya. Ya, nangpe songona muruk gimana? Ya, belajar pun aku indah. Tu mago dui. Daripada nai suku guru belajar kau naknya, ah malas nak. Jangan dong be. Sari boleh martangi yang petu sidang mu be. Ido. Ay mana satiri bedang martangiang, dang mangidohon, dang manangihon hatani natorasna, dang manangihon hatani debata, so dia macarana. Uriana hinolongan di bagasan Kristus Yesus. Narotu parmingguo dohotu partangiangan martibak kotorop ni ruas, natar surat di buku nabulun ni huria, sadok huria. Morudo bilanganna. Dari ada tiaka acara nani luhon ni huria nunga jujut tarbege pajep kamu amang paditanami jamita munaina ale mandok hata ma tulangna dang berari mandoki tu tulangna rumah biar dang tutuhan dokoma tulaulami tulang mi, tulang pajepek dodah, unang pagudaku, galuja, dokoma, anggo so muruk, opung manang naturasmu, nengi, ima real, kenyataan na, buasa songoni, dang ditangi ho parjolo hatani di bata, dang ditangi ho parjolo hatani di bata, gabi mabiar na jolma itu jolma. Dan jolma mabiar tu debata habe debatado sumber debatado hanguluat saluhut. Itu pada debatado langit do tanu do laut do nasa isina sudik di pasa matu jolmai. Tikina pasa atoni jalu jolma alai duduk debata supaya dipelihara. Dan adong disegai do nang pinasaatnya debata nang dibain debata saluhut na. Jadi memang ikon tangido jolmai. Huriana hinolongan di bagasan Yesus Kristus akup nii nama segodang aka kritik noaeng dia ka jamita. Dang si kritik ko jamita. Namang kritik Tuhan ni dohamu. Naposo dadu napasato ni parhitiat tui. Songoni ma epistel tahinakin. Marsiraina do evangeliumon do episteli. Marhite si Esther do, naing buno ni si Hamad do, bangso ni si Esther.
alai di Papua dielek masih Ester, dielek si Mordahai asa unang bunuon ni si Haman bangso ni bapak tuana si Mordahai. Si Ester dora manggukon panggalangon alai gawe gijang rohani si Haman dipikir mana do langsung na tibui bana gawe gijang rohana ape tu panggantungan do si Haman sasitongna na mangula do debata marhite si Ester maluama bangso ni si Ester asa na tumangi hodo na tangido si Ester di hatani si Mordahai ubahen maluama sian ancaman ni si Haman ido minggu tahun sian na tumangihon do ro hapor siaon siana tumangihon do si Ester marhite bapak tuana si Mordahai asa unang dibunuh unang dibolokon bangsona marhite si Ester ma ala tumangihon do si Ester Roma hapor siaon si Ester sasitongna dangalan ni si Ester alaina mangula do di bata tu si Ester mangula do debata manginang di daging tak genup. Tuhan bekerja, Tuhan berkarya, Tuhan tidak pernah tidur seperti kita manusia. Dakyaso debata di parate hate odo hita saluhut na manginang marhite tangyakta ditangi odo tangyakta dari debata manangi hot tangyakta basa hita dang manangi hon debata ido no yang persoalan ning uluta. Ido makana jolo sahid do jol mai ali Tuhan na malu apa malu petuhani saibmu tiki sehat pe kontangi homu iko martangia ko marula ula ko martangiang iko marula ula kita martangiang unang marna habusana nita marpangido tuhani molo adong namanggabati roham tangyak ko tuhani parjulo tu tangyangmu tuhani baru tudongamu unang medsos baik kamu inilah penderitaanku karena begini ini medsos sih abe so na martangiang sujul martangiang gimana so diboto di batado pi jangan kita rasa kita pikirkan taunya Tuhan itu todo iboto Tuhan itu sudi ale anggosota arsakon anggosota anggu hotu debata dan boto ni debatai ahana patut dihamu dihita saluhutna sian na tumangihon doro hapor siaon jadi manginang na dijodoh hita asa tumangihon hatani debata baru Roma hapor sioni. Jadi orang yang tidak akan pernah mendengar firman Tuhan masuk kanan keluar kiri ya itulah yang selalu saya bilang holan mangusade itu pikiranna doi manai dang mangulu haporsionai ipa podo-podo do haporsionai todini debatai na dong di daging nang pamatang na sasitong na ikon ido todi ido mangulu si daging nang pamatangon mulu gajang umur ingot na debata ado alai tangi kodo debata na tatangi odo debata ubahin na dilehot debata di parade debata sude dihita dangalani habis tarata dangalani pengalamata na sa iyo tado kotudongata pengalaman saya begini begonoy na dangadongi alani debata doi parhitian ne sude debata doi dipakai mangula debata marhite sester nakit sonima dipakai debata hita mangula do debata di daging nang totita manginang atong unang tapapudum to dinadong di daging tai mangulu mai tapahe mai asa sakap ni debata mana saud dang sakap ta asa pikiran ni debata mana saud di nguluta dang pikirata song Yesaya 55 ayat 8 sia jok udok kotuhita dada pikiraku pikiramu dada dalakku dalam muna song timbo ni langit song nima pikiran ni debata
Jadi ditanda debatado saluhut nei isehita buka join deta 120 alu. Di tanda debatata nadi ibanai sudah kita mengediodah holan saya pe di tanda debatata nadi banai namet met nang nabalga nina sabang soi dang magoloa sona nang sadasia ni ditogudo sudena tuhaso nangani ditogudo sudena tuhaso nangani bangso na meddo ima bangso ni si Mordahai sester alay-alay tada di batado na sida di haserepon hauduhon ni roha na sida manangihon hata ni debata nang pe balga bangso Babel ala mangusa dedo Israel tu bangso Babel alay ditangi hod di batado bangso na balga na met ditangi hod di batado hita manginang saluhut na pugos na mamora na somar diapi asa tatangi homa hatana amin martang yang mita mau lihat tema Tuhan debata Jehovah di bagasan Yesus Kristus Tuhan amin nunga marsaringar hatam Tuhan jalan nunga utangio kami sude hami parhladom ruas ni uriam nang sude na tinopam mar situ tumanangihon hatam Tuhan disadarion nang sogo petahe Tuhan pargugui mahami asa margugu hami mar situ tuhami Tuhan holak kodo tangiok kami holan hatam do Tuhan na tangiok kami atong mian mahatami tu bagasan roha ng pikiran nami mangarajai kami asal mana saut di kami dang lomo nami debata Jehovah di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami utangnya ko kami ma Tuhan saluhutna di Indonesia on akabangso nami nang akaruas nami diaka na kebanjiran asahoma Tuhan na patupahon gogul na sida asi maroham Tuhan diarsak ng pandilian na sida ng polkiro na sida magodang aik tubagas na sida o matuan pasayoni Tuhan unang besay bayon mo Tuhan tubang som aka na songoni imailele kami imapakirimo nami Tuhan sian uduk do seret ni rohanami Tuhan pos rohanami odo Tuhan debata para si rohai Tuhan asima roham dinasida saluhutna pargugui manasida suak songoni matahe Tuhan nang di aka nang di PHK marhite aka perusahaan nadong di Indonesia on
Sai homa Tuhan na paula kotodina unang marsak madili na sida Tuhan tumatangis na sida. Aladang dapat na sida biparkarejuan. Alanunga putus hubungan kerja na sida do aka perusahaan na ganup di parkarejuan na. Suaksoni mata he Tuhan di pemerintah nami Indonesia on. Iduk ni Indonesia on. Mamukasian presiden sahat tuna terkecil. Homa Tuhan mengajari nasida asa maroha asa martodi nasida Tuhan asa marahasa ngapo ko Tuhan baenon ni portibion dina holomon portibion asa tumakas nasida Tuhan tada horo na paturi-turi horo na manau pasaluhut na Tuhan atong ikontangi hon nasida doho dang boy nasida lomona marpampahenan di bata Jehovah di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami pado masian uhumi hami Tuhan toktong maho Tuhan mangapuli hami daging nami nang pikiran nami nang sudi na mangabati di roha nami hodo Tuhan nami hodo pangapul na bulot di sudi akajol mana tinupam alani ola tu hodo hami Tuhan mangaluhaluonon nama saon di satok Indonesia on terung di Jakarta on. Di bata Jehovah di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Suaksoni mata he Tuhan. Nang kadungan nami dupe. Namar sait natong dupe di op nami di rumah sakit. Teak nasida di si. Ima nyonya hutahayan boru sida uruk. Nyonya siaan boru si manjuntak. El butar-butar. Debi boru munte. Kudang nai dupe ne Tuhan naso boto hami dia kana marsahit olsoa nasida materi nasida ala gudang akan manggabati aka dalan nasida Tuhan atong homa Tuhan pamalupos sait nasida homa masu-masu daging na todina Tuhan asa gumugo todina Tuhan mangulo si daging na bui imana bui imana Tuhan bangkit marnida ho sondang na sakwe Tuhan alani baino mu mana sida Tuhan asa tangina sida di hatam tangina sida Tuhan dia kapoda tangina sida Tuhan dia kana masa asa odo Tuhan sasada iko si soba si pujion asimaroham di hami Tuhan cuaksoni barita namasa dok na yang pipamasaon ni huriam HKBP Keramat Jati pasatai masaluk na tuho Tuhan dang margugu hami parladum dinanaw makubasi huriamon anggo soho Tuhan dongan nami anggo so todim Tuhan mampargugui hami yang kupikiran nami Tuhan membaik kami sudah do mangulahoni alai tumangihon sian tumangihon doro hapur siaon ajari mahami Tuhan marsitutu manangihon hatam asa hapur sion nami asa aporsion nami ma Tuhan na uondolo kami asa jonok kami tuho Tuhan dinalah manangion hatam unang mangusati hami holan tu pikiran nami Tuhan di bata Jehovah di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami godang nai dupe naing parsiajaran nami ima nabi nahimu Tuhan na masa do dia kanong di pamasaho Tuhan di tahun 2025 alai pos dorohanami Tuhan burjumdo tuho burjudo ho tuhami jala pada hodo uhum tuhami Tuhan alani Tuhan pos rohanami unang turmang sako Tuhan alani dosa nami alani pangalaw nami na so tumangi hon hatam gabe magu haporsyon nami atong Tuhan tuho mahami mangusati si maroham diami Tuhan dia kahaurangan nami nagabi maklaw dosay urasi masaluk na Tuhan asa oma tangyang nami elelek nami nahupasa tami di bagasan guarinakmu Yesus Kristus Tuhan nami martangyang hami tuho amin mari dihita los tapasak ma peleata
Tatangnya koma piliata ale de bata amanami na di Banua Gijang hodo harorani saluhut silehon na denggan do nasa ulibasa nama uliutus upasa hami mas yan nilihomi tu hami pilianami tu ho say jalo may gabe uap na usus ti julum pasu mai jalaramoti asahu parhasi yang hami pilianon patimbulhon harajomu di tonga-tonga niuriam dohot di portibion buhay marohanami marhite-hite todim asalamu tanda hami godang ni silehon-lehon mi tu hami asalam girgir hami madok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Alea manami na di Banua Gijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajaumu, say saut malomo ni roham, di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang, lehon matuhami, sadarion hanguluas siapari, sesam madosanami songon panesanami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unak kami togion tu pangunjunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diremoti Tuhan de batamaho disodakon Tuhan de batama buhina tuho jala asi marohana midaho didopakon Tuhan de batama buhina tuho jala di pasaur homadamena tutodim amin.
Taurata tumangi homaita maritiatan di bata asa mangulu hapur siota. Selamat hari Minggu. Horas Madita. Horas. Yesus.